Ya, por aquí de nuevo Elías, su amigo. Mire, ahora vamos al video número 2, que va a ser un poquito más corto, en realidad porque lo quiero hacer lo más resumido posible, igual para que lo puedan subir a la página y todos lo puedan ver. Mire, le voy a mostrar unos samples que tengo editados para el medley, que ya están listos. Incluso lo cargué en este teclado para probarlo y suenan bastante bien. Acérquese un poquito la cámara. Ya, ahora vamos a ir al user. Acá arriba dice en la pantalla expansión Titan. Ya, estos son sonidos samples que no, los teclados no los traen. Mire, ahí tengo un bajo sexto. Ya. Seguimos. Acordeones. Acordeón también octavado. Acordeón con vibrato. ¿Ve? Ya. Bajo electrónico para que usted cree sus ritmos, para que usted mismo lo haga. Para que haga el charro, ¿eh? Corrido, lo que quiera. Acá también tenemos el coro del Korg M1. El coro del Korg M1. Que es el sonido lo usó Marco Antonio Solís en sus temas. En fin. El crooner que usa el grupo Bronco hasta el día de hoy. El estacato del Roland D50 que se ocupa para los charros también. El que busca mucho, el Dino Piano del Korg 01W. Que ese es un sonido característico que ha usado en sus temas el cantante famoso Luis Miguel. ¿Se fijan? Ya, en fin, ¿para qué vamos a seguir tocando? El sonido del Motif, el Galaxy DX, que también se parece al Dino un poco.
Este teclado le sirve tanto para tocar cumbia, merengue, salsa, charro, para tocar en una iglesia, para trabajarlo como solista o en un grupo musical. Le sobra teclado. Acá tenemos más sample, el Fresher. Eh, la Gabanelli, la que usan ahora harto para tocar las cumbias charras. Y así. Eh, el Smurr, una guitarra bachatera también. ¿Ves? Con efecto de fondo, el Easy Rain del N124 de Korg. El piano eléctrico del Korg M1, que no es el mismo piano que andan trayendo en los sets por ahí de los Korg PA que venden, que la mayoría de los sets andan trayendo el piano del M1, pero es el sonido como el gran piano del M1. Este es el piano eléctrico del Korg M1, pero también tengo el piano del M1, el piano clásico, digamos. Entonces aquí está el piano eléctrico del Korg M1. El saxo del M1. Acá está el piano clásico del M1. Un saxo norteño, igual tengo por aquí para tocar los temas de allá del norte de México, como estilo Tigres del Norte, Invasores, Intocable, etcétera, etcétera, etcétera. Y en fin, amigos, trompeta para tocar mariachi también. Hasta con el vibrato. Este sonido típico igual. El piano del Korg Tritón también lo tengo por aquí. La zampoña. El típico sonido de los Temerarios. Los brass
para tocar los temas sound. Y así. ¿Qué más les puedo mostrar? Esos sonidos son todos sample. Ahí tengo otro bajo sexto. Mire, acérquese un poquito la cámara. Acá tengo un sample que se llama, es el saxo con acordeón. Mire, tiene una particularidad este sample, que cuando usted toca suavemente arriba de las teclas, puede ir tocando, arpegiando el acordeón. Pero si usted le pega fuerte, le van a sonar las dos voces. ¿Se da cuenta? Así es que también está entretenido eso. Y vamos culminando, porque si no mi camarógrafa después se va a terminar enojando. Acérquese un poquito para acá, el último para ir finalizando este video. Vamos a los drum kit. Mire la batería, mire. Mire los timbales. Ahí tengo otra percusión, otro kit. Diferentes tipos de cencerro. Las timbaletas, los timbales. Mira. Mire. Un set de percusión latina, un standard kit. También tengo la Roland R8 sampleada. Y eso ha sido el tema de los samples, amigos. Así que terminamos con el video número 2, que igual fue un poquito largo, pero traté de compartirles. Es el video número 2.